just you and I. Halo kawan-kawan, saya Andika Rizky Prasetyo. Di sini saya akan membagikan tutorial gimana cara merubah efek suara video menjadi suara yang disamarkan atau seperti tukang boraks yang ada pada televisi. Di sini saya menggunakan aplikasi KineMaster yang bisa Anda download atau unduh di Google Play Store. Oke, langsung kita buka, kita pilih project kosong. Kita pilih media. Sebagai contoh saya akan pilih video ini. Kita play dulu. Ubah efek suara. Untuk proses editingnya kita klik dulu videonya sampai berwarna kuning. Kita gedein volumenya dulu. Lalu kita pilih filter audio. Kita coba dulu pengubah suara tupai. Kita coba suara robot. Ubah efek suara. Kita coba lagi pengubah suara dalam. Ubah efek suara. Coba lagi pengubah suara atau modulasi. Ubah efek suara. Oke, di sini kita pilih salah satu. Kita pilih pengubah suara tupai. Kita play videonya. Ubah efek suara. Oke, kalau sudah selesai kita ekspor. Kita play di galeri. Baik, cukup mudah kan teman-teman? Apabila video ini bermanfaat, like, comment, and subscribe. Terima kasih.